Wid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Tadwilt-nwen tuɣal-d, tadwilt isallen si Fransa. Isallen si Fransa tusa-d ass-a, truḥ ar si Lyon. Ad twali yiwen unaẓur, unaẓur ḥlaw aṭas i ṣṣut-is, isem-is Muḥemmed Ɛeṣwan. Muḥemmed Ɛeṣwan si Lyon. Azul fell-ak a Muḥemmed. Azul a Racid, azul TQ5, tanemmirt-nwen i leɛraḍa. C'est avec un grand plaisir que je viens parmi vous pour partager ma passion et un petit peu ma culture musicale. Voilà. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt-ik a Muḥemmed. Muḥemmed Ɛeṣwan d anaẓur i ssneɣ nekki s yiman-iw, axaṭer lǧiha-inu, lǧiha n At Uɣlis, lǧiha n At Menṣur, la vallée de la Soummam. Muḥemmed yebda ccna-ines aṭas uya. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Muḥemmed, anwa-t Muḥemmed Ɛeṣwan? Wanisi-t? Muḥemmed Ɛeṣwan, originaire Ukeffadu, taddart Rezzag. D acu kan, kkreɣ-d deg Cemmini, deg At Weɣlis. Donc, jebdeɣ-d cwiya deg At Weɣlis, ɛaceɣ cwiya deg Ukeffadu. Umbeɛd, sinna ruḥeɣ ar Sidi Ɛic. Din i nemyussan a Racid, ma tecfiḍ, l'association Azal, voilà. Neqdec, a sidi. Muḥemmed Ɛeṣwan, c'est quelqu'un qui a commencé, bdiɣ ccna d ameẓyan, ɛla kulli ḥal. Bdiɣ s yiwen n ṣṣenf akkenni, mačči d ṣṣenf n cceɛbi ttɣenniɣ ass-agi. D yiwen n ṣṣenf akkenni n temnaḍt n At Weɣlis, Ukeffadu. Umbeɛd, asmi d-ruḥeɣ ɣer Sidi Ɛic, mlaleɣ-d quand même kra n lecyux i ɣ-islemden cceɛbi. En plus, d ayen i ɣ-d-iɛeǧben nekkni, parce que c'était quelque chose, pour nous, c'était quelque chose de nouveau, c'était plus large, c'était plus diversifié, beaucoup d'instruments, beaucoup de notes, ṭṭwabeɛ, les modes et tout ça. Mlaleɣ-d inaẓuren, Fawzi Maduri, Ɛebdelaṭif Titif, Akli Ayt Weɣlis, Racid Ferḥani, ass-a d tameɣra, Racid Backar, Ccix Lmehdi. Donc, d annect-agi i yi-ǧǧan kecmeɣ ar cceɛbi, neɣ ar la musique populaire. Et sina qqimeɣ dinna armi d ass-agi. Voilà. Acḥal i tesɛiḍ deg leɛmer-ik a Muḥemmed, imi tkumaṣiḍ tlemdeḍ la musique cceɛbi, taqbaylit? Acḥal i tesɛiḍ deg leɛmer-ik tikkelt-nni? La musique n cceɛbi kecmeɣ ɣur-s asmi sɛiɣ 21 ans, 22 ans. Ouais. Voilà, c'est pour ça, aql-aɣ TQ5, tadwilt isallen si Fransa, i d-yusan ɣur-k ar Lyon, anida i tettidireḍ, anida i d-tusiḍ, même waqila en 1999, cfiɣ mliḥ a Muḥemmed. Kečči tettwarebbaḍ deg At Weɣlis, iẓuran-ik n At Akfadu, bla ma ur nettu ara, yella yiwen unaẓur ameqqran dinna, d Yusef Abǧawi. Imi ara d-nsel i taɣect-ayini, wa d-nuɣalet ɣur-wen. Mennaɣ, mennaɣ, lukan zzher-iw d amdan, lqim ad nemyussan, am ulḥerǧ bu tlebbit. Mennaɣ, mennaɣ, lukan zzher-iw d amdan, ad neqqim ad nemyussan, am ularḍ ixef-is ujenwi. Mennaɣ, mennaɣ, lukan zzher-iw d amdan, ad neqqim ad nemyussan, am ularḍ ixef-is ujenwi. Ay yeǧǧa-yi ṛwiɣ lemḥan, acḥal ur d-iban di tmura, ṛwiɣ anadi. Yenfa-d, yenfa-d yisem-iw deg uxxam am win ibuṣan. Iɣifnan al imeṭṭi. Yenfa-d yisem-iw deg uxxam am win ibuṣan. Iɣifnan al imeṭṭi. I yeḍran yid-i mazal ur d-wwiɣ lexbar. Mi d-ukiɣ ifut lḥal yewwi-yi yiɣẓer. Ma d medden jemɛen lmal sɛan akk leqrar. Nekk gliɣ s ras lmal d wagi i d zzher. Ya lukan akka i ḥesseɣ muḥal ad nedmeɣ. Tamurt-iw wellah ur tt-ǧǧiɣ, di tmura jaḥeɣ. Lukan akka i ḥesseɣ muḥal ad nedmeɣ. Tamurt-iw wellah ur tt-ǧǧiɣ, di tmura jaḥeɣ. Si lexla ar wexxam zhiɣ, d taɛzizt ḥemmleɣ. Sqenɛeɣ s wayen sɛiɣ, wa d Rebbi ad ḥemdeɣ. I yeḍran yid-i mazal ur d-wwiɣ lexbar. Mi d-ukiɣ ifut lḥal yewwi-yi yiɣẓer. Ma d medden jemɛen lmal sɛan akk leqrar. Nekk gliɣ s ras lmal d wagi i d zzher. Fkiɣ ṛṛay i ṛṛay-iw, kul abrid newwi-t. Di lɣerba ttuɣ iman-iw, hemleɣ ddunit. Fkiɣ ṛṛay i ṛṛay-iw, kul abrid newwi-t. Di lɣerba ttuɣ iman-iw, hemleɣ ddunit. Mi d-ukiɣ dayen ruḥeɣ, ufiɣ d tameddit. Ur zhiɣ ur friḥeɣ di twenza-k. I yeḍran yid-i mazal ur d-wwiɣ lexbar. Mi d-ukiɣ ifut lḥal yewwi-yi yiɣẓer. Ma d medden jemɛen lmal sɛan akk leqrar. Nekk gliɣ s ras lmal d wagi i d zzher. I ddunit m snat tewwura tbeddil kul aseggas. Wa tefka-yas ayen ibɣa, tezher terna-yas. Ddunit m snat tewwura tbeddil kul aseggas. Wa tefka-yas ayen ibɣa, tezher terna-yas. Lebɛaḍ tekter-as-d lmeḥna mi iḍemmas. Ɣelqent fell-as tewwura dima di lweswas. I yeḍran yid-i mazal ur d-wwiɣ lexbar. Mi d-ukiɣ ifut lḥal yewwi-yi yiɣẓer. Ma d medden jemɛen lmal sɛan akk leqrar. Nekk gliɣ s ras lmal d wagi i d zzher. Ta d tajmilt imi terriḍ i unaẓur ameqqran Yusef Abǧawi a Muḥemmed. Tura ad nẓer acuɣer i s-terriḍ tajmilt i Yusef Abǧawi. Yusef Abǧawi mačči d afennan kan akkagi menwala. D afennan ixedmen aṭas ɣef ccna n teqbaylit. Ibda-d déjà deg lweqt-nni n ṭṭrad akk d Iṛumyen, mačči ass-agi kan, ass-agi neɣ iḍelli kan i d-yelfa. Da Yusef Abǧawi, ixdem lgira, en quelque sorte, ikufeḥ s la musique. Sin akkin, iwwi-d quand même yiwen le style weḥd-s. Il a représenté beaucoup notre région. Ixeddem lfen zeddigen, d lɛebd yettqadaren, i iqudren, yettqadaren-t lɛibad, yefka-yas azal i ccna, u azal-nni yuɣal-as. Nekkini bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt parce que aṭas n leḥwayeǧ i d-lemdeɣ ɣur-s. Iselmed-iyi aṭas n leḥwayeǧ, ama d aẓawan, ama d imeslayen, ama d ddunit, ihḍer-d ɣef kra imeslayen nekki lliɣ ur t-ssineɣ ara, ar ɣur-s i t-id-ḥefḍeɣ. Donc, t-id-lemdeɣ. Donc, la moindre des choses, c'est de lui rendre un hommage. Et encore, c'est pas suffisant. Si je pouvais faire mieux, j'aurais fait mieux. D ṣṣeḥ a Muḥemmed, win ur nessin ara Yusef Abǧawi, anwa ur nessin ara Yusef Abǧawi? D anaẓur ameqqran, d winna i d-ifkan daɣenni ccna i tmurt taqbaylit, ad iqqim i lebda. Tura, a Muḥemmed, ad nuɣal ar At Weɣlis. Ad nuɣal ar At Weɣlis, ma nenna-d At Weɣlis, ur nezmir ara ad nettu Ccix Lmehdi Akli At Weɣlis, Racid Ferḥani, anida d ifennanen daɣen d inaẓuren imeqqranen. D acu ara ɣ-d-tiniḍ f inaẓuren-a-inek, a Muḥemmed? I tura ad nebdu, yeɛni, ad nebdu deg imeẓyanen, ad nuɣal ar imeqqranen. Imeẓyanen deg leɛmert, ar imeqqranen deg leɛmert, bac lɛibad ur ɣelṭen ara ma ɣ-d-slen. Ad bduɣ deg Akli Ayt Weɣlis. D yiwen daɣenni ufennan i d-yewwin lḥaǧa zeddigen, i ixedmen daɣenni la musique n cceɛbi. Ur ilaq ara ad t-nettu, c'est un très, très bon chanteur. Ma nenna-d Racid Ferḥani, quand même, ass-a d tameɣra, c'est une chanson connue, on va dire, nationale, nezmer ad d-nini même akkin i nationale. Tettwassen mliḥ la chanson-nni, ɛawden-as akkit. Aṭas n yifennanen i s-iɛawden. Ass-a d tameɣra, zhu merra. Ass-a d tameɣra, zhu merra. Nekk yid-m ar nemlil. Rwaḥ ya Newwara. Leḥrir d umendil. Si ccbeḥ lḥara. Donc, Dda Racid Ferḥani neɣ Racid Backar, c'est un très, très grand ceɛbiste, c'est un grand monsieur, et daɣen i ixedmen f, amek i s-qqaren, ama d aẓawan, ama d ameslay. Ma d Ccix Lmehdi, c'est le maître, le maître de la musique n cceɛbi, deg winat, amek i s-qqaren, deg temnaḍt n At Weɣlis, Sidi Ɛic, neɣ la Soummam, neɣ Bgayet merra. C'est un ccix au sens propre du terme. Nelmed daɣen ɣur-s aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Suref-iyi kan, a Muḥemmed, ttuɣ yiwen unaẓur ameqqran daɣen, Ɛmer Ɛebdennur, bɣiɣ ad d-iniɣ fell-as. Racid Ferḥani, axaṭer yella daɣen Mass Ɛmer Ɛebdennur, d anaẓur ameqqran. Ɛmer, bien sûr, bien sûr, Ɛmer Ɛebdennur, Ɛebdennur, cfiɣ en 98, l'association Azal, il a organisé un concours des chanteurs amateurs, ma tecfiḍ. Tu étais dans le truc, dans le, voilà. Et c'était lui, netta i ixedmen le, amek i s-qqaren, la répartition, neɣ le juge de cet événement. Ɛmer Ɛebdennur, c'est d anaẓur ameqqran, belle voix. Snat ay sɛiɣ, i tlata akken i neddukul. Nekkini i d-ttḥibbiɣ, yiwet am weltma, yiwet seg-wen. Tin i yebɣan ur s-ugiɣ, tin bɣiɣ tugi-yi, a nnger-ik ay ul. Tin i yebɣan ur s-ugiɣ, tin bɣiɣ tugi-yi, a nnger-ik ay ul. Yiwet tebɣa-yi seg wul, nekki yes ur ɛlimeɣ. Teqqar-it-id di lemtul ur d as-fhimeɣ. Yiwet tebɣa-yi seg wul, nekki yes ur ɛlimeɣ. Teqqar-it-id di lemtul ur d as-fhimeɣ. Teẓra win turǧa iḍul, d tayeḍ i ḥemmleɣ. S imeṭṭi d wurfan teggul, ur ttuɣaleɣ ad tt-ẓreɣ. Snat aya sɛiɣ, i tlata akken i neddukul. Akken i d-ttḥibbiɣ, yiwet am weltma, yiwet seg-wen. Tin i yebɣan ur s-ugiɣ, tin bɣiɣ tugi-yi, a nnger-ik ay ul. Tin i yebɣan ur s-ugiɣ, tin bɣiɣ tugi-yi, a nnger-ik ay ul. Sans oublier, amek i s-qqaren, Zerruq Ɛlawa, sans oublier Bujemɛa Agraw, sans oublier akk Ḥafiḍ Ɛemmur, sans oublier akk, on va pas tous les citer, on a des grandes pointures de la chanson kabyle di tmurt-nneɣ, voilà. Muḥemmed, nruḥ nemmeslay-d f inaẓuren i yellan deg At Weɣlis. Tenna-d Ccix Lmehdi, tenna-d Racid Ferḥani, Ɛemmur Ɛebdennur, aṭas inaẓuren i yellan. Llan ar ɣur-k, llan inaẓuren nniḍen uqbel inaẓuren-ayni? Bien sûr, bien sûr. On va citer, amek i s-qqaren, Karim Tahar. Karim Tahar, c'est quelqu'un qui a, amek i s-qqaren, plusieurs cordes à son arc. C'était un boxeur, c'était un sportif, un grand sportif. Et il a mélangé au sport la musique. C'était un auteur-compositeur. Et ixeddem dans le style, la samba, la rumba, c'est de la musique latine. Et d ayen, amek i s-qqaren, ils ont, amek i s-qqaren, je vais le, amek i s-qqaren, le comparer à Cheikh El Hasnaoui, donc à peu près mcabahen le style, Lili Bonis, la valse et tout ça, xedmen akk, yexdem akk lecɣal-agi. Donc, Karim Tahar, c'est quand même quelqu'un qui a précédé tous ces chanteurs iqdimen. Netta meḥsub, netta akked Ccix Lḥesnawi, à mon avis, i yebdan akk, amek i s-qqaren, lancer la musique kabyle. Sans oublier belli iɣenna daɣen, il a chanté s taɛrabt. J'ai pas les titres en tête, mais vous pouvez les retrouver dans sa biographie sur Internet, hein, ça se trouve. Quelqu'un qui a donné beaucoup pour la musique algérienne et kabyle. Ini-d acu i m-yellan d ssebba, mi tnekreḍ lɛahd d lemḥibba. Ini-d acu i m-yellan d ssebba, mi tnekreḍ lɛahd d lemḥibba. Teǧǧiḍ ul-iw s lejruḥ iɛebba, s lehlak i wehmen merra ṭṭebba. Teǧǧiḍ ul-iw s lejruḥ iɛebba, s lehlak i wehmen merra ṭṭebba. Sans oublier daɣen Marcel Mouloudji, wagi daɣen, c'est un très, très grand artiste. Ixeddem la variété française. C'est un auteur-compositeur, c'est un acteur, il est né en 1922. Ixeddem même, amek i s-qqaren, la musique-nni Le Déserteur, i iɛawed Muḥya Amẓarti, i wi d-iɛawed Ferḥat. Messieurs qu'on nomme grands, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour aller à la guerre avant mercredi soir. Messieurs qu'on nomme grands, je ne veux pas la faire, je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher, il faut que je vous dise, les guerres sont des bêtises, le monde en a assez. A widak i ɣ-iḥekmen, a wen-naru tabrat, wis ma tt-teɣrem ahat, ma testufam ulac dayen. Ṭṭfeɣ-d lekwaɣeḍ-nni akken ad dduɣ d aɛsekriw, ad dafɛeɣ ɣef tmurt-iw, tuɣal-d lgirra-nni. A syadi imeqqranen, ur ttkalet ara fell-i, yemma ur d iyi-d-teǧǧi akken ad naqeɣ imdanen. Ul yeṣfan d nniya, neɛya di texnanasin, m irgazen am tilawin, d arani tura berka. Umbeɛd, llan inaẓuren nniḍen, waqila, a Muḥemmed. Bien sûr, llan widak ijdiden n lweqt-nni, on va dire, hein, c'est pas la génération de Karim Tahar neɣ Marcel Miloudji. Llan wiyaḍ, yella amek i s-qqaren, Lwegrani. Ccah, ccah, anwa ur tt-nessin ara la chanson-agi? Tettɛedday di radyu zik, nekki cfiɣ, ma d-tɛeddi di radyu, ttcaɛbuneɣ la chanson-agi, elle était tellement belle. Ccah igerra-yi, wa, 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 amzun uɣeɣ-tt di ẓẓher-iw. Ɣef zzwaǧ-i d ay zewǧen lwaldin-iw, ɛzizen ma d tini d ay d-xtaren yugi-tt wul-iw. Fkiɣ laman i lwaldin ǧǧan-iyi, ul-iw d uḥzin ur gganeɣ. Ḥucen iḍarren-iw snin heggan-iyi-d timedlin ur mmuteɣ. Fkiɣ laman i lwaldin ǧǧan-iyi, ul-iw d uḥzin ur gganeɣ. Ḥucen iḍarren-iw snin heggan-iyi-d timedlin ur mmuteɣ. Idrimen-iw akk ssulin ɣef zzwaǧ-iw ur nemɛin nzum ulac tiḥdayin tin uklaleɣ. Ccah, ccah, ccah igerra-yi, wa, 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 amzun uɣeɣ-tt di ẓẓher-iw. Ɣef zzwaǧ-i d ay zewǧen lwaldin-iw, ɛzizen ma d tini d ay d-xtaren yugi-tt wul-iw. Sans oublier Lhadi Aweɣlis. Ur cfiɣ ara, ur ẓriɣ ara ma si ça dit quelque chose, Rachid. Non, oui. Voilà, Lhadi Aweɣlis. Il y en a d'autres, ahat, llan widak ur d-nudir ara, aɣ-samḥen kan, parce que mačči d yiwen neɣ d sin, neɣ ahat ilaq snat les émissions bac ad d-nader akk ifennanen i yellan deg, amek i s-qqaren, deg la vallée n Degla-nneɣ, voilà. Tanemmirt-ik a Muḥemmed, imi d-tudreḍ inaẓuren-a akkit n At Weɣlis, la vallée de la Soummam, vraiment, d icennayen ifazen. Aṭas. Tura ad nuɣal ar ɣur-k a Muḥemmed, tesɛiḍ yiwet n tezlit imi qqaren Itran. Itran, amek i s-qqaren, itran, les étoiles. Quand tu fais référence aux étoiles, ça veut dire c'est les artistes. Les artistes-agi, on leur a rendu hommage. Nekk d gma Farid Aswan, tessneḍ Farid, neɣ? Tu connais. Bien sûr. Donc, iɛawen-iyi mliḥ di les paroles, mačči weḥd-i ketbeɣ imeslayen. Donc, anda i s-neqqar: "Lbaz yeḥzen udrar-ik, mlaɣ anida i terriḍ, lbaz yeḥzen umkan-ik, lbaz yeḥzen umkan-ik, zzi-d ncedha ṣṣut-ik, dehneɣ s tidi lmux-ik, ad d-kewlen watmaten-ik." Anda i d-nuder akkit, nuder-d Meɛṭub Lwennas, nuder-d Kamal Mesɛudi, nuder-d Zerruq Ɛellawa, Sliman Ɛazam, et cetera, et cetera, et cetera. Tanemmirt-ik a Muḥemmed. Tura, ad nruḥ ad nsel i tezlit-ayi-inek a Muḥemmed, u ad nuɣal ɣur-k. Très bien. Ya lbaz yeḥzen umkan-ik, mlaɣ anida i terriḍ, lbaz yeḥzen udrar-ik, zzi-d ncedha ṣṣut-ik, dehneɣ s tidi lmux-ik, ad d-kewlen watmaten-ik. Zzi-d ncedha ṣṣut-ik, dehneɣ s tidi lmux-ik, ad d-kewlen watmaten-ik. Tamurt uǧren-tt ṣṣellaḥ, tebrek tuɣ deg wulawen, anda-ken ay at lemleḥ, ṣṣellaḥ n At Yiraten. Tamurt uǧren-tt ṣṣellaḥ, tebrek tuɣ deg wulawen, anda-ken ay at lemleḥ, ṣṣellaḥ n At Yiraten. Yes-wen tudert i tecbeḥ, i d-terram deg iɣriben, ma iɣab Lwennas d ṣṣeḥ, rrem-aɣ-t-id aql-aɣ nuḍen. Yes-wen tudert i tecbeḥ, ay d-terram deg iɣriben, ma iɣab Lwennas d ṣṣeḥ, Arma ɣ-t-id aql-aɣ nuḍen. Lbaz yeḥzen wemkan-ik, mlaɣ anida i terriḍ. Lbaz yeḥzen wedrar-ik, zid ncedha ṣṣut-ik. Dehneɣ s tidi lmux-ik, ad d-kawlen watmaten-ik. Tɣabeḍ ay itri n tefsut, yewwi-k usigna uɣurru. Aql-aɣ nettraǧu amaynut, tadukli yeɣleb-itt beṭṭu. Tɣabeḍ ay itri n tefsut, yewwi-k usigna uɣurru. Aql-aɣ nettraǧu amaynut, tadukli yeɣleb-itt beṭṭu. Nehlek aṭṭan n tatut, win izelg-as usefru. Ɣas yedder meɛna yemmut, inced-d ddeɛwessu. Nehlek aṭṭan n tatut, win izelg-as usefru. Ɣas yedder meɛna yemmut, inced-d ddeɛwessu. Lbaz yeḥzen wemkan-ik, mlaɣ anida i terriḍ. Lbaz yeḥzen wedrar-ik, zid ncedha ṣṣut-ik. Dehneɣ s tidi lmux-ik, ad d-kawlen watmaten-ik. Ay itran akk iɣaben, uɣalet-d akken ad teẓrem. Tiziri weḥd-s teḥzen, tagut deg igenni tṛeṣṣem. Ay itran akk iɣaben, uɣalet-d akken ad teẓrem. Tiziri weḥd-s teḥzen, tagut deg igenni tṛeṣṣem. Ulac wara tt-isuḍen, lefjer mi ara d-iɛellem. Ncedha udmawen-nwen, acimi ay temmutem? Ulac wara tt-isuḍen, lefjer mi ara d-iɛellem. Ncedha udmawen-nwen, acimi ay temmutem? Ccix Lḥesnawi, Sliman Ɛazam, yakk d Ccix Lmehdi, Yusef Abǧawi, Ɛellawa Zerruqi, Kamal Mesɛudi d Lwennas Meɛṭub. D wiyaḍ merra, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Acimi ay temmutem? Muḥemmed, tuḍer-d yiwen unaẓur, Ccix Lmehdi. Anwa-t Ccix Lmehdi? Ccix Lmehdi, ɣas akken newwi-d fell-as awal d ameẓyan, ayen i d-nenna fell-as drus. Ccix Lmehdi d yiwen unaẓur i d-nniɣ, ixedmen cceɛbi, ixdem cceɛbi, ama i d-nniɣ ixdem cceɛbi, ça veut dire il maîtrise tous les instruments, amek i s-qqaren, à cordes, ama d agitar, ama d lbonjo, ama d lmandol. Donc, il a accompagné pas mal de maîtres du chaabi à l'époque, même, je crois, j'ai entendu dire belli il a accompagné même en bras droit, amek i s-qqaren, Ɛmer Zahi, tout ça, et toute la compagnie. Il a travaillé avec Chérif Hamani, il a travaillé avec pas mal d'artistes de la région, soit n Bgayet, soit n Tizi Ouzou. Cheikh El Mahdi, c'est quelqu'un qui a la tête sur les épaules, c'est un bohémien, Cheikh El Mahdi. Et c'est quelqu'un qui crée de la musique, c'est quelqu'un qui connaît la musique, yessen ṭṭwabeɛ, ar ɣur-s i d-nelmed ṭṭwabeɛ, les modes, les modes, ma widak ur ssinen ara d acu d les modes, c'est, amek i s-qqaren, c'est les, amek i s-qqaren, la musique, amek i tebna deg cceɛbi, tesɛiḍ aṭas, Aṭas les modes, ama d Zidane, ama d Rmel Maya, d Leɣrib, d Lmewwal, si-sent i tebna la musique. Donc, ar ɣur-s i d-nelmed aṭas, aṭas i d-nelmed ɣur-s, Ccix Lmehdi. Et voilà, c'est quelqu'un de simple, c'est quelqu'un que tu peux approcher. Iḥemmel aṭas ilmeẓyen à l'époque-nni. Et c'est quelqu'un qui n'est pas, ur k-iqqar ara, ur k-d-sganiɣ ara, neɣ, il est, amek i s-qqaren, à la disposition. Il encourage les jeunes. Voilà, d acu ara d-iniɣ ɣef Ccix Lmehdi. Et c'est un grand artiste. Il a fait des belles chansons. Izimer rrif n temda. Acḥal yeḍran d tilufa. Fell-asent yeqqim lejmaɛ. Acḥal yeḍran d tilufa. Fell-asent yeqqim lejmaɛ. Leqrar asmi akken i d-yennulfa. Leqrar asmi akken i d-yennulfa. Bab-is lḥeqq-is iḍaɛ. I wuccen ur nesɛi lqima. I wuccen ur nesɛi lqima. Yuɣal gar lewḥuc mucaɛ. Izimer f yiri n temda, deg waman la yesseblaɛ, uccen mi t-id-iwala, teɣli-yas-d ula d yeḍmeɛ. Yusa-d ɣur-s s tazzla, si laẓ mi yeqqim yefqeɛ. Yusa-d ɣur-s s tazzla, si laẓ mi yeqqim yefqeɛ. Izimer f yiri n temda, deg waman la yesseblaɛ, uccen mi t-id-iwala, yeɣli-yas-d ula d yeḍmeɛ. Yusa-d ɣur-s s tazzla, si laẓ mi yeqqim yefqeɛ. Yusa-d ɣur-s s tazzla, si laẓ mi yeqqim yefqeɛ. Exactement, Mohamed, tinna i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, izimer rrif n temda tesɛa aṭas n lmeɛna, tezlit-nni. Très bien, oui. Vraiment, bien sûr, bien sûr. Voilà. Mačči ḥaca tinna, mačči ḥaca tinna. Tella amek i s-qqaren, iɣeblan qwan yiwen ur t-ufiɣ d amɛiwen-iw, ččureɣ d urfan iḍaq lxaṭer-iw. Mačči d yiwet neɣ d snat, il a fait des très, très belles, très, très belles chansons. Je tiens à rendre hommage, amek i s-qqaren aussi, i Dda Buɛlam Messusi, c'est un très, très grand poète, ur d-nehdir ara fell-as. C'est un très, très grand poète, Tqeryet. Il a collaboré beaucoup, beaucoup avec Cheikh El Mehdi. Ils ont travaillé ensemble. poétiquement parlant. Donc, Dda Buɛlam Messusi daɣen, d yiwen poète, c'est un poète, écrivain, iɛawed-as akk les fables, les fables mi d-nebder, amek i s-qqaren, Izimer rrif n temda, amek i s-qqaren, iɛawed akk les fables de La Fontaine s teqbaylit, yura-t s teqbaylit. Ixdem yiwet nniḍen anda i s-iqqar Aṭṭan n temnirt. Déjà, nekk yefka-yi-d tizlatin ara ɣenniɣ, Leɛmer n bnadem aseggas. Voilà, awal yettawi-d awal, Ccix Lmehdi, c'est quelqu'un qui est ouvert. Ur k-iqqar ara nekk ara ixedmen kan akka neɣ ara ixedmen akka neɣ. Il cherche de l'entraide. Ad iruḥ, netta d ccix mi yettcawar, yettcawar abesṭuḥ bac ad iẓer qu'est-ce qui, twalaḍ amek lɛeqliya, les vrais artistes. Tura, à comparer, yeɛni, Ccix Lmehdi ar tura, ad tafeḍ ur yessin ara même pas des cordes, ad yakkord agiṭar n dagles, k-iqqar d kečč ara yi-d-yemlen, neɣ d kečč ur yettcawar ḥedd. C'est la sagesse. Yeɛni, Muḥemmed, Ccix Lmehdi, c'est la sagesse, voilà. C'est la sagesse, voilà. Yeɛni, isem-is d awal-is, ala xaṭer imi neqqar ccix, yeɛni ccix, bon, s taɛrabt yesɛa lmeɛna nniḍen, mais nekkni, ar teqbaylit, ccix, yeɛni, c'est le maître. Le maître de la musique. Ccix Lmehdi, isem-is Ɛellam, d amusnaw ameqqran, d amusnaw ameqqran, hein. Ama deg la composition musicale, neɣ isefra, neɣ les tons, neɣ akken i Mačči d nekk i s-isemman Ccix Lmehdi. D widak i yeddan yid-s i s-isemman Ccix Lmehdi, parce qu'ils savent sa valeur, ils savent ce qu'ils connaissent. Netta isem-is n ṣṣeḥ c'est Lmehdi Ɛellam. Son nom de famille, c'est Ɛellam. Voilà. Voilà, donc, isem-is d awal-is. Isem-is d awal-is. Isem-is d awal-is. Oui. Imi deg lɣerba i nella, waqila, akken i d-nusa ar lɣerba, yiwen wass i d-nusa, yiwen useggas, txedmeḍ daɣen yiwet tezlit f lɣerba. Anɛam, c'est la chanson-agi teẓriḍ, f lbabur i d-nusa, a Racid. Akka. Nniɣ-as lukan ḥṣiɣ akka ara yi-teḍru, tili cawareɣ lbabur. Tfehmeḍ akka? Tfehmeḍ akka? Donc, oui, lɣerba, xedmeɣ une chanson i d-iheddren, yeɛni, amek i s-qqaren, lɣerba, yiwet, mais kul yiwen amek i s-iḥuss, kul yiwen amek i tt-iɛac. Tfehmeḍ-iyi-d? Wa iɛac-itt, ibɛed ɣef imawlan-is, wa iɛac-itt ur yezmir ara ad yuɣal ar tmurt-is, wa kul yiwen amek i d as-teḍra. D acu-t kan, la chanson-agi, yeɛni, tejmel-d akkit, zemreɣ ad d-iniɣ, les situations, lɛibad, zemreɣ ad d-iniɣ merra. Iɣenna Lḥesnawi, iɣenna f lɣerba, mi iɣenna lɣerba n daglas netta, iruḥ, iǧǧa tamurt-is ɣef tin i iḥemmel. Tfehmeḍ akkagi? Iǧǧa parce que, amek i s-qqaren, Faḍma, teẓriḍ amek l'histoire n Lḥesnawi, iruḥ itɣerreb, Dda Sliman Ɛazem, d anfa i t-nfan. Tfehmeḍ? Taɣribt-agi d-cniɣ akkagi, qui c'est entre les deux, plus j'ai pensé à un très grand nombre, j'oublierai pas les années anda i neqqim ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, on était sans papier, c'était quand même un peu la misère, j'ai raconté aussi ça, ça veut dire on était des prisonniers sans être prisonniers. Quand tu restes, teqqimeḍ ur tezmireḍ ad teẓreḍ imawlan-ik, neɣ ad teẓreḍ gma-k, neɣ ad teẓreḍ surtout tayemmat, tu peux pas y aller, neɣ tu peux pas aller voir. En plus, à l'époque, il n'y avait pas les réseaux sociaux, comme tura, tu peux voir sur Skype, tu peux voir. Ma ulac téléphone, tu peux même pas les contacter. Donc voilà la chanson qui fait, je fais d'adar. Et la généraliser un peu, lɣerba akkit. Voilà, di lxaṭer-nwen, j'oublierai pas, hein, llan widak i, amek ini-s, Ayt Mengellat, d aɣrib ur zegreɣ lebḥer, llan yeɣriben deg daɣni, deg tmurt, je pense aux, amek i s-qqaren, aux détenus d'opinion, ḥebsen-ten baɣir, amek i s-qqaren, baɣir ssebba, gren-ten ar lḥebs kan akkagi, gratuitement. Je pense à eux, je leur rends un grand hommage. s wul, yeɛni, am akken yid-sen i nettili, am akken yid-sen i nettɛic, ad sen-nini, on est avec vous. Voilà, Rachid. Ad nruḥ ihi, a Muḥemmed, ad d-nsel i tezlit-ayni, uqbel ad d-nuɣal ar uḥric aneggaru, aḥric wis tlata. Lukan ḥṣiɣ akka ara yi-teḍru, tili cawreɣ lbabur, imi imir-nni d anebdu, ul-iw s usirem yeččur, ḍemɛeɣ rrbeḥ d sɛu, ɣas akken lǧib-iw meḥqur, yemma ɛzizen deg-i tettraǧu, ma d nekk xerben-i lumuṛ. Mačči d yiwet neɣ d snat i iɛeddan f uqerruy-iw, mugreɣ-d mkul lmeḥnat, leɛmer ur ẓrant wallen-iw, tɣab fell-i ula d tafat, anida-k ay iṭij n tmurt-iw, yemma ɛzizen udem-iw tecedha-t, ad tectaq ad tesli ṣṣut-iw, lukan ḥṣiɣ akka ara yi-teḍru. Mmektaɣ-d ussan yelhan, widak nesɛedda akkenni. Mmektaɣ-d leḥbab n zzman, deg iɣzer i d-nettɣenni. Mmektaɣ-d mkul lawan, ass-agi d aɣrib weḥd-i. Cedhaɣ rriḥa imawlan, wid ḥemmleɣ beɛden fell-i. Lukan ḥṣiɣ akka ara yi-teḍru. A yemma ɛzizen, a yemma, s lxir n ttxil-m dɛu-yi, ad tekfu fell-i ccedda, tawwurt inedlen ad telli, ad tuɣal tafat ɣer lḥara, tiyersi icudden ar tefsi, iɣriben ar d-asen merra, a nekk yid-m ar nemwali, ad tuɣal tafat ɣer lḥara, ad tiyersi icudden ar tefsi, iɣriben ar d-asen merra. A nekk yid-m ar nemwali. Muḥemmed, newweḍ-d ar uḥric wis tlata. Nekk bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Muḥemmed, yeɛni, 2022, est-ce que tesɛiḍ tizlatin i d-iteddun, yeɛni le projet-inek? Aql-i sewjadeɣ-d tizlatin. Ça va être un album. Mais tura amek i s-qqaren avec, comme il y a plus l'édition, surtout en France, c'est les réseaux sociaux qui prennent, amek i s-qqaren, qui ont pris le pouvoir de transmission, de diffusion et tout ça. Donc, on se contente de faire une chanson et de la diffuser sur Internet le temps que les gens la connaissent et tout ça. Et après, ça te fait un album. Je suis en train de préparer pas mal de choses, on va dire de belles choses. Imeslayen lɛali, aẓawan igerrzen, aql-aɣ nxeddem deg-sent. D acu i tenwiḍ, yeɛni la chanson kabyle surtout, ala xaṭer la chanson kabyle, ilaq ad s-d-nerr azal, s inaẓuren am keččini, tesɛiḍ la voix iḥlawen, tesɛiḍ la musique daɣen izeddigen. D acu i d aḥulfu-inek, a Muḥemmed? Liḥala la musique taqbaylit tura. Liḥala, d acu ara k-d-iniɣ, a Racid? Ma d lǧiha-nneɣ nekni, ayen i yellan sɣur-neɣ, yiwen am nekk, yiwen unaẓur am nekk, ad d-ttakeɣ, yeɛni, lǧehd-iw, ttakeɣ-d, yeɛni, afud d ameqqran bac akken ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ aẓawan yelhan, ad ṭṭfeɣ deg uẓawan, ad s-d-rnuɣ i uẓawan lejdud-iw, parce que ǧǧan-aɣ-d imezwura, ur ilaq ara ayen i ɣ-d-ǧǧan ad ten-nḍegger ar yeɣẓer. S yis-sen, d nutni d lsas, fell-asen i yebna uxxam, nekni ilaq ad s-nkemmel. Tfehmeḍ? Ama tebnuḍ axxam iǧehd, yesɛa lsas, mačči kan d leṣwar ara ibedden, ilaq ad s-ternuḍ, ad s-tebnuḍ d asawen. D ayen i ɛerḍeɣ nekki ad xedmeɣ, ɛerḍeɣ, yeɛni, ad d-awiɣ annect-agi, ad d-awiɣ ccɣel-agi i, amek i s-qqaren, i la chanson taqbaylit, i tezlit taqbaylit. Tura, la chanson taqbaylit, il est développé, mais il y a un développement positif, il y a un développement négatif. Il y a la simplicité. Tura, win yessnen kan ad iwet snat nneqṭat, ad iruḥ ar studio, ad iseǧǧel avec la technologie, ad ibeddel la voix avec un robot, neɣ avec l'autotune i s-qqaren, neɣ aṭas n leɛfayes i yellan, akken i qqaren akken ṣḥab n zik, ṣḥab i iwalan uqbel ad nwali. Donc, voilà ce que je vois. Llan inaẓuren, il y a encore des jeunes qui travaillent dans le respect, dans les normes et tout ça. Et c'est grâce à ces gens-là que la musique kabyle teqqim ad tbedd u mazal-itt. Voilà, Rachid. Am akken i d-tenniḍ, tanemmirt-ik a Muḥemmed, mazal azal, mazal asirem i ccna n teqbaylit, i la musique kabyle. Tura, a Muḥemmed, uqbel ad k-nefk awal n taggara, waqila yella umunduli-inek, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-txedmeḍ yiwet n tezlit, akka belli ad d-slen imferǧen. Amundul, ẓriḍ ad k-d-iniɣ a Racid, amundul anda i ruḥeɣ ad t-awiɣ. Même en vacances, même en vacances, itteddu yid-i. Itteddu yid-i. Itteddu yid-i, lwacul-iw qqaren-iyi-d, itteddu ula anda. Am yiwen deg warraw-ik, a Muḥemmed, am yiwen deg warraw-ik. Exactement, mais oui, c'est normal, voilà. Donc, c'est un bon signe, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Bien sûr, bien sûr, yella umundul, il est juste à côté de moi. Je vais essayer d'interpréter une chanson. Voilà. Tanemmirt-ik. Aql-aɣ ad k-d-nsel. Rachid, taɣect-agi, c'est une chanson qui parle un peu de ce qui se passe deg tmurt actuellement. Tfehmeḍ? Voilà, elle parle d'elle-même, la chanson-agi. Ayen akka tebram i nnif, i udabu tgam asqif, ɣas teẓram ur tferru. lejruḥ d uɣilif. Ternam i tegmat urrif. Laṣel iɣḍel-it rrkul. Ay yezleg ubrid i d-newwi, d lmeqsud yerwi, ad nuɣal ansi d-nebda. S wallen nettawi lewhi, tagmat ar melmi, a waqila truḥ i lebda. A wid yettidiren s tebrek, ur yelli wamek, iles-nwen bezzaf ikummil. Qbayli ass-a yekref, ay yeččermi igermek, udem-is yesser di tsennil. Ad ṭṭmeɛ i t-yeǧǧan yesdek, ass-a iwulef, ɣef wammas yerra amendil. Ay yezleg ubrid i d-newwi, d lmeqsud yerwi, ad nuɣal ansi d-nebda. S wallen lewhi nettawi, a tagmat ar melmi, a waqila truḥ i lebda. Amek talam ur di lqaɛa, am i t-nerra d ayla, i teɣzi n wi tt-yewwin. Aserdas yeḥya yekna, ḥewwsen-as tura, di meɣres 62. Ayen akk i iḍerrun ass-a, ar yilin azekka, ur cukkeɣ ad ḥlunt tudrin. Ay yezleg ubrid i d-newwi, d lmeqsud yerwi, ad nuɣal ansi d-nebda. S wallen lewhi nettawi, a tagmat ar melmi, a waqila truḥ i lebda. Lḥerma nefka-tt d aɛwin, mi rgeznem tilawin, ad neǧwed lɛar s ujemmal. Tafsut-nni n 80, sberken-tt lesnin, ass-a din Buxni tuɣal. Tejmeɛ texlant-tt tismin, lebɣeḍ d tuzmiwin, Tacmat tewwi-yaɣ-d asfel. Ay yezleg ubrid i d-newwi, d lmeqsud yerwi, ad nuɣal ansi d-nebda. S wallen n lewhi nettawi, a tagmat ar melmi? Waqil ad truḥ i lebda. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ leɛraḍa n TQ5 isallen si Fransa, tadwilt tajdiṭ. Ad k-d-iniɣ kan awal-ik taggara. Donc, d nekki ara wen-d-inin tanemmirt-nwen s umata imi d-terzam ɣur-i, ar dagi ar Lyon avec les moyens, amek i s-qqaren, technologiques tura, teẓriḍ amek, ah? Tanemmirt-nwen s umata, Rachid, c'est un grand plaisir de partager avec vous cette convivialité. Aql-aɣ nesɛedda-d yiwen n lweqt akken am akken ad nemlal di Sidi Ɛic. Tfehmeḍ? Ça m'a fait un grand plaisir. Ad ttsellimeɣ akk, ad sen-ttakeɣ akk azul d aḥmayan akkit, widak i yi-ssnen, widak i k-issnen, widak i yessnen akk TQ5, widak i ɣ-d-iḍefren, ad sen-nini, a xuya, ansuf yes-wen, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, arma d akina. Et puis, on est toujours là et on est toujours à votre disposition. Ma yella kra i yellan, aql-aɣ dagi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, Muḥemmed, Muḥemmed Ɛeswan, d inebgi n lḥerma i d-yusan ar isallen si Fransa. Tebɛet-t, axaṭer d anaẓur ameqqran, mazal ad d-isuffeɣ tizlatin 2022 ayni. Wid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen u ar tikkelt nniḍen.